Welcome to the leading site news. Karbi Kurpho Aruthe Sarpo Hemtun Angkang Amei kepaman pon. Aru achiklo niphai 15 arni Karbi Kurpho Aruthe Sarpo Hemtun atum pen chipatirpi ponsi Kanchanjuri Karbi Hemtun along mei pado pon. Bangso ajaimek along mei kachephemphu pon Karbi Kurpho Aruthe Sarpo Angkang Ameiphu akehai Sem Killing pen mei chephemphu pon pen akenangsot alam heihui chethan chimum pon. Kevangji alang arni Karbi Kurpho Aruthe Sarpo Angkang Amei atum pen sitame kachingthur asai kedeng ponji aphan chesik chedang pon. Lapen Karbi Kurpho Aruthe Sarpo Angkang Amei Hemtun sitame kethirthip hemtun avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan kethirthip hemtun kekim kerang ponji aphan choningri pon. Kachoningri pon atum meiphu Sem Killing, dun meiphu Chandro Ingti, kongchunbang Rajen Killing, rap kongchunbang Komol Killing, dihinrimbang Depsing Phangcho, pachethang abangphu Tarjen Terang, hemtun kurusar Rajen Kro. Tangte birta angton pen arju pon sinang. Socheng Dhenta pen Joyson Terang, Delhi report, The Leading Site News. Atum, pini nangkepinthat nangkepinlang pen, peda bani manai jon pen lar tarik 15 arni. Ser banta pinangkok, rup banta pinangkok. Suri alam puna, pharo alam puna. Pini jon itum porom chelong nangji pura, puthi chelong nangji pura, adui chelong nangji pura, hoi chelong nangji pura. Pindeng chan nangji, sumpot chan nangji, Karbi aso, neli kedo Karbi, nihang do Karbi, nichi do Karbi, nitur do Karbi. Lam chedon nangji, ki chedon nangji pu. Hemprek chelong nangji, hemprek kisim chelong nangji pu. Laso keklem kemang dam. Netum jo peda pada peda nisi, la ser banta along, rup banta along, si bong ching dokok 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 aphuthak. Jo, laso ser banta along, rup banta along. Phu, lasi jo ante jo ne, pini bong ching dokok apot, bong dokok apot. Ante ne bong ching panam lang, bong panam lang. Ante keklem me aphan kedam me aphan nang, ke do ke, kere do ke ante. Bong ching aso, bong throk aso, nang songsar riso aso, bong sar riso aso. Aphuthak jo ante men pulang mun punang lap, men pu-et, mun pu-et aphi jo batai kethom nangdun, tangte nang nang tu cheng mai lep tu hode pe ponang. De nonta, de nonta, bong sar riso, bong sar riso, bong sar ke, bong sar ke, bong sar. Bong sar adak, bong sar adak. Pi bong long riso, po bong long riso, pi bong long the, po bong long the, pi bong long atam, po bong long atam, bong ching adak, bong throk adak. Bong ching riso, bong throk riso, bong ching kethe, bong throk kethe. Tang, uchi dak tang, kere tang, uchi saidak, kere saidak. Ante men chok-et, mun chok-et aphi ne la batai kethom nangdun, netum, pini keklem me aphan kedam me aphan Karbi Kurpho ser dhun ser pindeng pen riso terang pen keklem kedam. Porom chelong nangji pura, puthi chelong nangji pura, keklem me kedam me pute nang tu cheng male tu pen por nang hot te. Te. Mesen di. Te lamki saidak, lamphong saidak, meji chogi aphan hem hem ana. Tangte pini dak nanglitum labangso Karbi Kurpho kachingrum amei aphuthak ketheni nangthandun ik tha. Kardom. Nanglitum The Leading Site News aphan tame kardom pajirlo. Lapen Karbi Daily News aphan tame kardom pajirlo. Lasi netum along ahemtun along nangkahumri pen nelitum aphan ethe theni ves tame chethan chimum long apot nangtum along me suri suri kardom pajirlo. Alamthe et ke lahelo, netum Karbi Kurpho pen amei pen kemang pon abang lalo. Karbi do-an chingrum ra khei jutang chinghon nang, porom puthi chinghon nang. Labangso aphuthak penlo. Lasi ahoklo Karbi Kurpho pen mate iliphu Lumbajong pen nangkejapon abang lalo. Ilitum Karbi atum sitame emedha aporom pora do, emena aporom puthi do, la kadokave ingbo tanglo, lasi lahai kadokave chingthum nangpo. Lapen par sitame ilitum Hemprek sitame chehangbom, ilitum Hemprek kachehang sitame ilitum arnam arni pen chiki ponpe pulote ilitum Hemprek kachehang sitame akejoi van atovar ave. Lahailo. Ilitum Hemprek kangthim longnei puke itum penang an rat kachesong dolo sitame ilitum akechun abang ke avelang. Lasi hemtun hemthe along sitame arnam arni aphan kaike sitame ardom ponlo je Hemprek netum ta chelongnei, porom puthi chan nangji, lapen adui hoi chelongnei, lahai kadokave si dak netum hemtun along sitame chingvai ponlo, chingsai ponlo. Lapen par sitame pirthe adang along Karbi Kurpho pen akemang ke lahailo. Karbi Kurpho atum sitame Karbi akhei adhorom nangpu sitame chelonglelang. Bang bang adhorom atum ke do-etlo, sitame Karbi pu adhorom atum abangke la Honghari pu chipulo, lapen anpar sitame Aron Barim pusi chipulo, sitame Karbi adhorom binong kagos kolom along itum chetheklonglang. Labangso ajoinesi Karbi kurpho pen nangmangpon isi abangke akethenei abangke la Barithe adhorom pusi non abangke ilitum chi-ir nangpo. Lasonsi sorkar pen sitame nangpilo, Barithe adhorom pusi ilitum non chetok longpo. Lasi isi ning karong birta ke lahai henlo. Lapen anpar sitame bangso logot hemprek ta chelong nangji, adui hota chelong nangji, lapen itum apindeng sumpot sitame chan nangji, ilitum aporom puthi chan nangji pusi nelitum kaike sitame dak hemtun along ke chethan chimumpon lahailo. Ahoklo la hemtunpi, Karbi hemtunpi aphuthak ke nelitum isi abang lalo, kopi apotsi hemtun kim nangkok ma pu abangke lalo, Aron Barim atum mate Honghari chokli chophejo atum abangke isi Arnam kachardom adim sitame non pu sitame avelang. Bang bang adhorom atum abangke Christian atum pu non girja hem dolo. Lapen bhokto atum pulote mondir dolo. Mosjid atum abangke lake jangham atum dolo. Sitame ilitum Karbi atum abangke labangso sitame avelang ajoinesi non hemtun do nangji pu ili phulum bajong nangjapon ke lalo. Lasi non pu sitame nelitum sorkar aphan ke pachini bomlo, sitame nelitum aphan nangrap tha, la hemtun kimji aphan tame nangpitha, lasonsi nelitum choningri bomlo. Lasi dak nelitum Ruthe Sarpo angkang amei hemtun along along abangke choro nangji, Assam Minister Keshav Mahanta sitame alangli chu ko-an tarik meyong ahut cheque nangtekanglo, 1.5 lakh cheque nangtekanglo nelitum aphan. Lapen ako non 1.5 lakh nangpi thuilang pusi alangli chechak kangthu le he. Lapen first tame Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong team mate ilitum kachinghon nei Doctor Sir Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum kachiningri alo abang pale dunlo. Nelitum aphan hemtun nangrap tha sir, nelitum phelang hem si kim chol si nanglitum council pensi nangraplo pute nelitum pakka si, pakka nujok si nelitum chesolamji, lasonsi nelitum mane lo chupidunlo he, lasi non pu sitame avelang, non pu sitame jo. Mo aphi do tahai, ne pine chinidetlo he jo. Lalo, lamang he. Rongmongve Kat Teron amei Karchandra Teron keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council charibom kethe kiding atum aphan irat tha pu choningri pon. Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve Kat Teron arong amei Karchandra Singh Teron keso chiklo ejon sose kepangji. Labangso keso kachelangji aphan methang hem atum ta kedukdet ajok keso kachelangji aphan kavedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom kethe kiding atum aphan lapen anparta non kikhibom CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, MLA 18 number Howraghat Sir Dorsing Ronghang lapen local MAC Sangpi Kache Rongpipi atum aphan nangrap vek tha pusi ahem asor lapen adon arat atum choningri pedopon. News Desk Report, The Leading Side News. Ahoklo, alangli akehai Chandra Singh Teron, Socheng Dhenta havar arlo, dak Kat Teron arong lo. Alangli keso chiklo ejon bak dolo, lasi alangtum tame alangli henlo, sopo klenglo, alang tame ahem ari kave ajoine, keduk ajoine pensi tangka maha kave si alang tame akehai ahem kesar tame chelang thekdetlo, lasi kadokave kehelo hospital keponji aphan kadokave tame akesung dokoklo, lasi laso asarbura pamede aphan non apor along kadokave rat lapen itum Karbi Anglong CEM kehai Tuliram Ronghang lapen anparta MLA Dorsing Ronghang lapen anparta dak Socheng Dhenta havar Kache Baido EM alang tame labangso keso kesung along nangtum akerap longji pusi nelitum dak Teron hem ahin pen nangtum aphan reporter athengno alongsi nelitum nangchiningrilo, lasi nangtum ako nangponpi aphansi nelitum tame prapjin pen akerap longji pusi nelitum chiningri parlo. Dak nelitum news aphan kachohang ke lapulo, ya dak Teron hem neli tame relative lo, neli ong aron lo, neli ong lo. Lasi non dak arong abangke Kat Teron arong lapen ke homosti abangke Socheng Dhenta lo. Lapen kachiningri abangke alanglitum keduk chenam. Athe alongle chet chet tame chumolom keso masi chijor-etlo, janong e highway tame chijordetlo. Lasi non abang ke nangtum athang kechijor nang sitame avedetlo, lasi non abang ke keso abang ke, lasi dak purial atum tame sikai si hini ta rapbomlo sitame, kerap sitame, non abang ajakong avedetlo. Lasi non abang abang ke dak ilitum la Socheng Dhenta homosti kachebaideo aphan tame kachiningrilo, asabo bak kerap longte pusi dak Teron hem asor nelitum pen ma anangphan kachiningrilo, lapen Karbi Anglong CEM aphan ta chiningrilo, jathe jo laso kesung pen ananglitum Karbi Anglong pen asapso belek belek atum aphan ta theklonglo kesung kerap-o, alak alak hajar hajar kerap, lasi nelitum sitame dak Teron hem ta raptha pusi anangliphan si nelitum ta chiningrilo, lasi la-an pensi nelitum alam kardom.